goleuadau oedd y fuddugoliaeth gyflym, bydd yr arbedion cost flynyddol disgwyliedig tua 105,000 o bunnoedd y flwyddyn. O safbwynt carbon, mae 70 tunnell metrig o garbon wedi arbed. Mae'r arbedion hyd at 80 i 90%. Mae Cyngor Castell-nedd Port Talbot yn gyngor eithaf blaengar a rhagweithiol. Mwyn cyflawni sero net, bydd Rhyngrwyd Pethau yn gynolog ac yn ffactor allweddol i hynny. Daeth CILS i mewn ac ailgynllunio ein ffitiadau golau o'r top i'r gwaelod. Roedden nhw hefyd yn cynnwys uwchraddio goleuadau bris yn ystod y cynllun. Mae hon yn system goleuadau ar gyfwng adrodd cwbl ddeallus. Dyma ein canolfan ddinesig C. Rydyn ni wedi cymryd cannoedd o ffitiadau allan gyda'r ailgynllunio. Mae'n teimlo'n llawer mwy modern ac yn fwy'n unol ar adeilad nawr. Felly, pam CILS? Oherwydd bod ganddynt hanes profedig o gyflwyno rhaglenni goleuadau yn effeithiol. Y fframwaith yr oedd CILS yn bartner ynddo gwnaeth gyflawni'r prosiect hwnnw'n gyflym iawn. Pan ddaeth CILS i'r safle, roedden nhw'n wych, mae'n rhaid i mi ddweud. Nid oedd gennym un gwyn gan unrhyw o'r staff. Ni fyddem yn oedi cyn argymell a dull ar ateb gan CILS i gynghorau eraill.